Apa ya, ya, ghellâ' la noro' ghâbâng kok, la. Mantan. Tapi Haris. Dhâddhi, engko' marè engko' ngobâlâ marè, kan. Èngghi. Bahkan, mon la-bâlâ dhisser engko' kira-kira, katakanlah, anan maghi petton maghi isyan. Kodhu padâ, dâ' remma ko' bâreng ko' kari la. La bâdâna engko' marè. Artèna bânnè sèngko' ghellâ' nyaman ta' berusaha, ta' usaha semaksimal mungkin untuk sèngko' padâ bân. Èngghi, èngghi. Sami. Kan, mau bagian Wahabi kita tidak menjalankan. Èngghi. Karena Kanjeng Nabi tidak menjalankan. Iki sè nyamèn bid'ah, bid'ah model baru. Èngghi. Cuman ghellâ' bâdâ bid'ah dolalah, bâdâ bid'ah hasanah. Hasanah, èngghi. Lah sè maulid kita nyamèn bid'ah hasanah. Hasanah. Karena isi daripada maulid iki memang dianjurkan Kanjeng Nabi, termasuk maca salawat. Insya Allah Ta'ala nyoro, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Nah, adapun ghellâ' masalah maulid itu sebenarnya untuk mengungkapkan rasa kebahagiaan kita akan lahir Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, Allah Ta'ala adhâbu, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Soro pabhunga karena bâdân ghellâ' Kanjeng Nabi. Sedangkan bâdân Kanjeng Nabi panèka nikmat. Bahkan bisa dikatakan nikmat agung. Ayo, Pak. Dan nang hadis qudsi ku, "Laulaka, laulaka Muhammad ma khalaqtul aflaka." Jhâ' saèngghâ tadâ' Kanjeng Nabi, Allah Ta'ala tidak menciptakan langngè' bân bhumè bân èssè-èssèna. Walaupun panèka kenceng èghâbây dalil bi' orèng sè ahli tasawuf kènto. Dari segi hadis kita tak berjalan, kalaupun ghellâ' mangkèn bâdâ hadis sè ka'dimma ghellâ' Nur Muhammad dâteng ka adâ' sebelum ghellâ' makhluk-makhluk sè bâdâ. Bisa èkaandi' orèng sè lakar la ghellâ' ahli tasawuf. Karena hadis kita, kalaupun ghellâ' bâdâ hadis, kita hadis dhaif. Jadi, kènto lakar cenderung èkaandi' orèng-orèng sè ahli tasawuf. Nah, Wahabi ta' ngala' ka tasawuf. Ka tasawuf kènto. Wahabi kènto abâli pagghun ka hadis bân ka Al-Qur'an. Tekka' satètès ghellâ' kita nyaman anampa'aghi pangalebur. Èkala' bi' ulama, bi' Hasan Al-Basri, pangarang Burdah ka'dissa'. Hasan Al-Basri. È bâkto kènto Abu Lahab selaku Fir'aunah è zaman Kanjeng Nabi kènto ternyata tiap hari Senin Ollè sèksana ta' Ah, sampè' kalowar aèng, ka'dissa'. Ta' karo paling ghellâ' bhunga, kan, lahir Kanjeng Nabi Muhammad. Ya, panèka orèng kafir. Ternyata èberri'in kèrèngan. Polè bersangka sè odi' dengan iman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa jadi tanpa ghellâ' sèksa sama sekali. Amin, Allahumma. Amin. Jadi, bahkan bâdâ ulama ka'dinto ngoca' lebur ka Kanjeng Nabi, thank you, ya. Ternyata bâkto panèka sangat menyesal, polana abâ'na bâkto panèka nganyarèn wudu. Bânnè ta' andi' wudu, nganyarèn wudu. Pas kaloppaèn ta' nyelleddhina anu panèka. Neng ruas-ruas saya, Pak. Sehingga bâ'na merasa, èdâtengngè anu bahkan, bâdâ sowara. Kakè ma' ngoca' lebur Kanjeng Nabi, jhâ' bâ'na sè awudu. Ta' ngatè lè-celleddhin bân aèng. Padahal panèka sunnah. Sehingga ulama tersebut itu tiap awudu ta' èkaloppaèna. Kaangghuy abâ'na nampa'aghi jhâ' abâ'na lebur ka Kanjeng Nabi. Polana noro'aghi sunnah Kanjeng Nabi. Berarti lebur ka Kanjeng Nabi banyak bab gitu. Banyak, banyak. Cara gitu kan. Banyak cara. Banyak cara. Adapun ghellâ' secara keseluruhan, sulit. Sulit, sulit, sulit. Dan dhâbuna ru-ghuru, kalaupun ghellâ' kita maca salawat, yang pertama, noro'aghin dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Nomor dua, terro syafaat dari Kanjeng Nabi. Pas nomor tello', mangkèn, nomor dua, ngagungaghi Kanjeng Nabi. Nomor tello', ngamponga syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor empat panèka, ya, ngamri barokah daripada ghellâ' maca salawat untuk Kanjeng Nabi. Kita pola ma' pola bisa selamat dunia akhirat. Kalau nyambung dhâbuna Pak Yamin. Pak Yamin kassa'. Kan makana kadâ' ka semma' ka ulama. Karena kan begitu cinta Kanjeng Nabi katanya ke jarak 1400 tahun. Iya, inti daripada maulid karena jarak terlalu jauh. Terlalu jauh. Makana kalau kan nyambung ka Pak Yamin kadâ', Pak semma' ka ulama. Berarti pon pangapora. Èngghi. Lebih sambungan lah gitu kan. Èngghi, memang lakar ulama tadi. Tapi bânnè ulama kaulâ lagi. Lah, ini kan boleh kan, saya maksudnya ini kan boleh kan, ini kan. Bânnè ulama kaulâ lagi. Ya kan? Bâdâ. Kalau motor-motor, boleh kan, boleh kan. Kaulâ harus tahu diri, Pak. Karena kaulâ bânnè ulama. Jadi orang itu kan bâdâ sè selamat, lakar rupa ghellâ' nyaman ghâllu. Ya, bâdâ dhâbu, "Kun aliman, au muta'alliman, èngghi, au mustami'an, au muhibban." Bâ'na kodhu dhâddhi orèng alim, ta' bisa dhâddhi orèng alim, palèng tidak ngèdingngaghi ilmu. Ta' bisa ngèdingngaghi ilmu, palèng enjâ' ghellâ' bâ'na setiap aliman, au muta'alliman, atabâ ghellâ' ngajhâr, atabâ ajhâr. Dhâddhi orèng alim ta' bisa, kodhu ajhâr. Ajhâr ta' bisa, kodhu ngèdingngaghi dâ' ka ilmu. Ta' bisa ngèdingngaghi ilmu, palèng jhâ' kodhu lebur ka ilmu. Ta' lebur ka ilmu, palèng jhâ' lebur dâ' ka orèng sè lebur ka ilmu. Nèka bisa mencegah kita daripada masuk neraka. Karena Pak Yan dulu ekstrim. Sampai perang, perang di, iya, nèka. Nèka bahaya nèka kan. Punten lakar memang lakar anu, Pak. Èngghi. Ulama itu bisa dikatakan, kan, nga' kaulâ bân panjhennengngan ka ghuru kaulâ bân sampèyan itu, dhâbuna ulama itu, "Kadal muallimu ayyakuna rasula." Hampir sama ghuru itu dengan utusan. Èngghi, karena tanpa utus, tanpa ghuru, kita ta' ngonè'è dâ' ka utusan, dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ghellâ' ghuru itu murabbi ruhina, sè ngator erroh. Èngghi. Atabâ ghellâ' sè makanè erroh. Sampai Kanjeng Nabi, bahkan, ya, katakanlah dari segi keguruan kita, ka ulama khususnya, èngghi. Kan Allah Ta'ala memang adhâbu, Pak, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Allah Ta'ala ampon memastikan, èngghi, "Wa qada rabbuka," Pangèran sampèyan, kaangghuy kaulâ bân sampèyan, "alla ta'budu," jhâ' nyembhâ terkecuali dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas èdampingin bi' Allah Ta'ala setelah panèka, "Wa bil walidaini ihsana." Setelah ghellâ' ibadah ka ajunan Pangèran, baru dhâggi' berbakti dâ' ka orèng towa duwâ'. Ternyata bi' Kanjeng Nabi èdhâbuin bâdâ, ternyata aba'uka tsalasatun. Emma'an bâ'na tello'. Abuka alladzi waladaka, yang pertama, emma' sè ngalahirin bâ'na. Yang nomor dua, wa abuka alladzi zawwajaka ibnatahu. Nomor dua, mattowa. Nomor dua, mattowa. Wa abuka alladzi allamaka. Nomor tello', emma'an kakè dari segi keilmuan. Wa huwa afdaluhum. Bahkan sè emma' dari segi ilmu lebih utama daripada sè ghellâ'. Karena ghuru sè makin erroh. Adapun rèng towa makin jasad. Jasad. Terlebih lagi bapa' ghi' ghellâ' makin jasad bân ghi' ka ghuru. Maka dobel. Dobel lagi. Yan. Lambâ' lagghu' nèko bâdâ Kanjeng Nabi neng Kausar. Pola Kausar itu bagian orèng-orèng sè biasa pernah ngajhi, katakan sekalian, nèko èènomin Pola Kausar nèko dengan astana. Adapun orèng-orèng sè ta' pernah ngajhi, Kanjeng Nabi makon ka Sayyidina Abu Bakar pakai gayung. Pakai alat. Nah, ternyata sèttong orèng dâteng Kanjeng Nabi, ommaddhâ, mènta jhughân dâ' Kanjeng Nabi untuk diteramain aèng Pola Kanjeng Nabi, "Suhqan minni," nyèngghâ bân kajhâuwân dâ' sèttong. Apa-napa, kaulâ omor sampèyan, kakè lambâ' pernah pegghâ' bân ghuruna. Bayangkan, mon la ghellâ' ta' ollè ènoman bân, sama halnya dengan syafaat. Ini, berarti diri tubuh kan, toh. Leres. Iyân nèka cinta Kanjeng Nabi, tapè ta' bisa mon ta' lèbât ulama. Lah, kan kodhu apa nih, Pak, kaulâ bahasakan, Pak. Lah, kan kodhu apa nih, kodhu, anu, kan, kodhu andhâk lah, kan, kan. Ta' bisa kita, "Oh, engko' ta' angghuy ulama, engko' ta' angghuy Imam Syafi'i, engko' ta' angghuy Hambali, engko' langsung ka Kanjeng." Ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa, ta' bisa. Ta' bisa. Ongghu la kan la ghellâ' orèng alim, apa sè sampè' ghellâ' bâdâ dhâbu ngajhina sè towa? Napa sampè' orèng alim kekasihna Allah walaupun fasik, orèng budhu mosohna Allah walaupun ibadah. Ibadah. Nyata ongghu, Pak. Bâdâ kejadian, kan? Bâdâ kejadian. Orèng itu ngakoh Allah Subhanahu wa Ta'ala, entar dâ' ka orèng budhu sè teppa'na ibadah. Ibadah. Sapa bâ'na nèko bi' orèng sè ibadah? Engko' Allah, oh, teppa' ghulâ ta' mènta lakar. Iyâ. Lakar teppa' ghulâ ta' mènta. Nah, panèka faktor ponapa? Faktor kebudhuan. Kebudhuan, ta' ilmu, rè, kan? Ta' andi' ilmu. Maka itu, karena orèng itu ta' bisa ghellâ' membedakan mana yang Allah dan mana ghellâ' sè palsu, kan itu. Ngghi, ngghi. Padahal ampon sudah ghellâ' maklum neng Al-Qur'an, "Laisa kamitslihi syai'un." Bahwasanya tak ada sè menyerupai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti wariya. Ya, warin mereka. Entar dâ' ka orèng teppa'na nom-ènoman, kebetulan orèng sè nom-ènoman itu alim. Sapa bâ'na? Engko' Allah. Sè can orèng ghellâ' sè ngaku Allah itu. Waktu mau ngala' peddhâng, Pak. Iyâ, dâ' bâ'na mè' ko' ibâdâna sapa Allah itu. Padahal teppa'na nom-ènoman fasik. Karena dia berilmu. Andi' ilmu, tahu. Nah, si Allah laisa kamitslihi syai'un. Tidak sama dengan makhluk. Ta', anu, berarti la karena ongghu jhâ' ilmu ada di atas segala-galanya. Maksudnya untuk menimbulkan cinta, kudu dapat ilmu, bagus, gitu kan. Nah, ketika kita nyaman ghulâ lebur Kanjeng Nabi, memang harus menjalankan apa yang Kanjeng Nabi jalankan. Ngghi. Adapun lambâ' toman sahabat ghulâ, anu, Ghustè. Mon ketika nanang bân panjhennengngan sampèyan adhâbu, katakanlah, bâri'in maut nèko, ghulâ kènto ka Allah Ta'ala nampa' pangatakot. Ibadah sajân santa'. Tetapi ghulâ tinggal palèman. Nèka ghulâ paèn polè, enga' polè ka dhunnya. Kanjeng Nabi adhâbu, "Sa'ah fa sa'ah." Memang lakar nga' nèka, sajjhâm, sajjhâm, sajjhâm. Enga' sajjhâm. Lepas enga' nèka, ampon. Kita manossa panèka. Cuman kita pagghun harus berusaha semaksimal mungkin. Jadi, orèng sè lakar memang karo Allah, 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 ya, orèng-orèng sè ahlu. Orèng wali sè kuat, apa ghellâ' orèng sè lakar memang ta' bisa mon bi' ghulâ èjangkau. Dan sampè' bâdâ orèng wali itu sampè' fana. Ya, nanti ada pun guru, ada kalanya orèng wali bisa contoh, ada kalanya orèng wali ta' bisa contoh. Kadang orèng mon wali panèka ampon keluar dari Real kan. Dari real. Oh, ya, ghulâ rèng wali abella bânnè pagghedhe gitu. Kakè ngala' sè syariat. Emang kan di ilmu, nyontoh juga lah, juga dari yang bahaya itu. Ya, kadang orèng banyak ngetol, Pak. Banyak ngetol. Iyâ, sè Nabi Musa bânnè. Abâlik mèkkèr ka bulâ. Ma'nana, Pak, dâ' remma sè mèkkèr Allah, jhâ' ghân mèkkèr sampornana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita ampon ta' mampu. Muhammadin khairir rusul, bâkal tamba sajân bingung. Ma' mèkkèr Allah, mèkkèr sampornana Kanjeng Nabi Muhammad. Makè la ghellâ' mangkèn seluruh alam è tasè' èghâbâyâ ngalem Kanjeng Nabi ta' cokop. Ta' cokop. Sakèng sampornana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mèlana èkoca' adamul idrak, idrak. Tadâ' bisa njâpo' ka Allah Ta'ala, jârèya ènyamaè njâpo'. Abâdâ orèng dâteng dhi bârâ' ghulâ onèng ka Allah, berarti jârèya orèng ta' jâpo'. Mon bâdâ orèng dâteng dâri bârâ' entar ka sèngko' bân ka bâ'ân, ghulâ ta' jâpo' mèkkèr Allah Subhanahu wa Ta'ala, enga' ponapa, berarti jârèya jâpo'. Paham, ya? Mon bâdâ orèng ngoca' kennal ka Allah, berarti ghellâ' orèng jârèya bisa dikatakan ta' jâpo'. Nah, iyâ, iyâ. Adapun masalah ghellâ' ma'rifatullah, orèng tao ka Allah, iyâ, rowa bânnè di kita lah. Ada kalanya memang Allah Ta'ala ini pengen menunjukkan ke hamba-hambanya, tidak semua hal harus kau ketahui. Jadi, mon bârâng ghaib, bârâng samar, jadi luar ranah kita, termasuk ilmu kandungan. Aku kadang USG rowa lopot. Lopot. Karena memang Al-Quran sudah menyatakan tadâ' bârâng tao kecuali Allah. Rahasia waktu itu. Thank you, ya. Setuju. Ampon, cè' rekam, Pak, tako' ella, cè' kowe. Cè' sapa mandheman, ya. Tak kira juga viral entar. Lah, Drin, cè' kowe. Toh panèka matè, bâdâ dâteng ka orèng-orèng ghellâ' ka kampong itu, wa entar no bâdâ waliullah, waliullah, aulia. Ya. Bahkan bâdâ maca, "Min auliya'i," dari sebagian tang wali. Ternyata orèng-orèng ghellâ', orèng sè matè panèka, orèng sè bi' orèng sakampong èangghep fasèk. Èangghep fasèk. Kerja orèng. Loh, arè ta' rèng-orèng bi' sèngko' sè èangghep fasèk, ya, bâdâ dâteng ka sèngko' sowara, engko' soro entar alabâ, takziah. Gara-gara matè. Ternyata apa? Panèka tiap bulan Maulid dâteng, nèka, panèka abhi kalambhi anyar, aom-ro'om, untuk amolja'aghi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi Muhammad. Ternyata teppa' golin. Allah karowan ghellâ' amolja'aghi lahir Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Lambâ' Mae Zuli bân Mae As'ad katompar. Mae As'ad Sokaraja. Ayo, As'ad, ngerokok katompar. Ngereng. Wah, As'ad, ya, pada depan katompar. Wah, kamu kan, ayo, gitu. Wah, kamu berarti. Ngatela. Apa nah, arwah bhunga paran lahir. Teppa' ka bulan. Bulan Maulid. Èngghi, èngghi. Ya, kalau bâdâ èlmo, ayo namanya dia beri èlmo. Ah, maulid rè, Kang. Kan yang satu kali nyaman rè, Kang. Ini anu. Iya, iya, engko'. Anggep sè pengalaman-pengalaman lebur ka bâbinè', contona. Iya, iya, anggeplah minus ta ghâllu, iya. Oh, iya. Padâ, iya. Bhunten. Bân lebur Kanjeng Nabi. Ta' padâ. Malah Kanjeng Nabi adhâbu, "La yu'minu ahadukum." Ta' bisa, ta' bisa. Memang Kanjeng Nabi, kan? Kanjeng Nabi adhâbu, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Ta' samporna imanna bâ'na, mon ta' dâlla sèngko' lebbi kalebburin daripada binèn kakè, emman kakè, embun kakè, bân moso secara keseluruhan. Ila Sayyidina Umar, rowa. Ghânèka sè malarat kan. Tako' cinta palsu ini. Bahaya ini, ya. Mulut-mulut palsu ya. Ngarep rezeki ya. Ya, ghânèka pèra' urusan ghân rasoghân, pangpora sè fasèk ka sampè' dhâddhi auliya. Èngghi. Karena tidak bulan Maulid, hormat. Èngghi. Ta' alakon ponapa, pèra' ngormat bulan ghânèka, kan? Èngghi, èngghi. Berarti kan nunggu-nunggu cintana. Èngghi. Èngghi, ento, Pak. Adapun masalah enga' panèka, memang lakar semuanya memang ta' ro'-moro' nyaman sè ikhlas. Èngghi, lerres. Èngghi, cuman ghellâ', cuman bukan pasti, tadâ' sama sekali pun, Pak. Pagghun kita, pagghun ngarep ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas ta' ikhlas, mandhâr katarèma bi' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu, Pak. Bahasana positive thinking. Èngghi, kan bâdâ enga' mon kita marè anu ka'dissa, marè du'a. Marè adu'a, marè bhâjâng, napa ka'dissa, kating pasan ka'dissa, witir. Witir. Allahumma. Marè sa. Paen pulang dulu. Artinya kita menandakan, lamun ghellâ' mangkèn kaulâ ènthèng Pangèran, ya itu. Fatammim taqsirana ya Allah, ya itu. Ta' langkong sampornaaghi kaènthèngan bhâdhân kaulâ. Bener, ponapa kaènthèngan? Ya kata' khoso'an. Kata' ikhlasan, kalalèyan, ta' langkong pagghun samporna. Pateppa'aghi, pateppa'aghi. Paling tidak, Pak, termasuk masalah bhâjâng polè. Susah untuk ghellâ' kita langsung tamancep dâ' ka ajunan. Èngghi, èngghi. Tapi bâdâ ulama, setidaknya ghellâ' kita menjalankan apa yang Allah Ta'ala perintahkan. Perintahkan. Èngghi, èngghi. Ponapa polè ulama bâdâ sè ngoca'aghi bahwasanya, ponapa nyaman ka'dissa, khoso' kènto ta' bâdâ sè ngoca' ulama ta' termasuk dari segi nyaman ghâllu, rukun. Rukun. Bâdâ, bâdâ. Oh, èngghi. Bâdâ ulama sè adhâbu kaya itu. Dalam bhâjâng maksud ta' termasuk rukun ya, kan? Ta' bâdâ sè ngoca' ta' masuk rukun. Èngghi. Ka rukun dhâddhi ponapa nyaman ghâllu ta' èngghi. Kasampornaanna Salat. Salat. Bâdâ kènto. Macem-macem kènto. Macem-macem. Baik pikiran di Allahu Akbar tadi kan. Ya, mon can kitab Sulam, Pak, lakar la ghellâ' mangkèn ta' ètarèma bhâjâng orèng terkecuali teppa'na enga'. Nah, itu kan teppa' enga', teppa'na sujud, berarti panèka sè ètarèma. Dari semua gerakan. Dari semua gerakan, kan. Teppa'na sujud, teppa'na takbir lah. Ah, ini. Illa ma'afal anha, ya, itu. Tidak harus full dari Allahu Akbar sampai salam. Susah, Mi. Lan bi ulama dianjurkan, disunnahkan ketika assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, soro maca istighfar untuk istighfarin bhâjâng tako' ta' teppa'. Nah, itu. Jadi, mana bhâjâng, cè' langsung anu, Pak, langsung, "Astagfirullahaladzim." Ngistighfar apa? Ngistighfarin bhâjâng tako' ta' teppa'. Sè ta' enga', ah, sè ta' enga'. Rèng-rèng kamen-kamen. Oke, maka mon rèng wali, istighfar sè pertama, istighfarin polè bi' tasbih sè nomer dua. Sè nomer dua, istighfarin polè bi' tasbih sè nomer tello'. Sehingga tadâ' marèna. Merasa abân lopot terros. Lopot terros. Ah, bâdân ghellâ' al-i'tiraf. Panèka bisa yahdimul i'tiraf. Pengakuan akan dosa kita bisa menggugurkan segala dosa. Sebaliknya, mon orèng arasa aman. Bahaya kan? Bahaya. Bahkan panèka mon orèng ghellâ', bâdâ ilmu kitab itu, "In amina salbal iman, maka suliba inda mauti." Sapa orèng sè merasa aman akan ècabut iman ketika matèna, jelas bi' Allah Ta'ala ècabut iman. Gara-gara ghellâ' merasa aman dâri tarèkanna ajunan Allah Ta'ala. Bahaya, pede. Oh, engko' ini kan nyaman ujub ini. Èngghi. Wa la yu'jaba biha, dhâbuna kitab. Soro jhâ' ghâbây ujub. Enjâ' kok maso' sowarghâ, ta' bisa panèka. Èngghi. Pagghun bâli ka rahmat. Mèyan, lambâ' bâdâ orèng ampon sudah beribadah selama 500 tahun, ta' ngèdhing terro maso' sowarghâ bi' Allah Ta'ala. Apa bâ'na alasanna terro maso' ka dâlem sowarghâ? Kaulâ bhâjâng ampon ibadah ka ajunan selama 500. Kakè ibadah 500 tahun, ghân bisa engko' bisa pangatèla' matana kakè la cokop la, jhâ' ghi' mènta maso' ka dâlem sowarghâ. Dhi nikmat sè èparèngè ngolatè ghi cokop. Cokop la tang-tang bâbâlessan. Wah, ta'ala. Bârâmma ghi sè ibadah 500? Èngghi. Mon sè ngètong-ngètong sareng Pangèran, ngètong-ngètong. Iyâ. Jhâ' maso' ka sowarghâ tanpa tang rahmat. Èngghi, èngghi, èngghi. Par dhi panitia. Peribadatan. Ini kan lambâ' bâdâ sèttong carèta, bâdâ orèng wali, saliban bâdâ orèng fasik. Sè orèng wali ampon èata'è ondhem. Sè orèng fasik, sè orèng fasik. Todus salib-salibanna bân orèng. Sengka, ya, èngghi. Todus, Pak. Todus, èngghi. Todus, malèngos, Pak. Sè orèng fasik. Sè orèng wali engko' ta' pator jhelling bâ'na. Kakè rè fasik, sèngko' rè wali. Wali. Ngallè ondhem. Ka orèng fasik. Ka orèng fasik. Merasa hina, apa nyajuna? Orèng fasik bân nyajuna Allah Subhanahu. Jadi takabbur ini kan huwa Allah. Man takabbara wada'ahu Allah, wa man tawada'a rafa'ahu Allah. Sapa orèng sè takabbur bi' Allah Ta'ala madhâ, sapa orèng sè tawadhu bi' Allah Ta'ala èangka'. Adâ' ngaonèngè kapan ya? Mèlan. Innamal a'malu bi khawatimiha. Amal nèka tergantung dhi budi. Bân ta' sakonè' orèng wali panèka pakafir bi' Allah Ta'ala. Bâdâ tanya Mas Syekh Barsis, nèka santrèna sè bidhâ kèbu wali kabbhi. Napa yang terjadi? Ma' kaèn pakaadâ' sè matè kafir. Padahal santrèna sè bidhâ kèbu wali. Ponapa polè ghi? Kèyaè. Gara-gara maksiat, cabut imanna, matè. Iyâ. Lan. Mon è ghâpanèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Lau ta'lamuna ma a'lam, maka ladhahiktum qalilan wa labakaitum katsiran." Andaikan kalian tahu seperti apa yang saya ketahui, niscaya kalian akan memperbanyak tangis. Masakonè' dâ' ka ghellâ'. Èngghi. Merasa tidak aman terus, gitu. Merasa tidak aman. Merasa tidak aman. Cuman mon bâdâ orèng mangkèn potos pangarep akan rahmat Allah, dosa apa pun itu, gitu. Jauh lebih dosa daripada dosa sè èkalako. Karena Allah Ta'ala maghfiratuka awsa'u min dzunubina. Pangaporana ajunan itu lebih luas daripada dosa kita. Dhâddhi tadâ' jâ rajâna dosa mon ajhâlingnga rajâna pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi tadâ' nèkènè dosa mon Allah Ta'ala sè èdosaè. Buru dosa rajâ. Dosa rajâ. Oh, dalil sè ngoca' rèya, kok berarti bâdâ dalil. Sè kemana? Ngoca' col. Bâdâ la karè. Nah, pèra' ghighi mala-mala colana, nah. Jhân kok ta' jhuwâ' panyangka, Jan. Ka Pangèran kok bhâghus panyangka. Pagghun harus bhâghus panyangka. Ah, engko' aman, Yan. Oh. Sè col. Orèng amaksiat sekalipun. Orèng amaksiat sekalipun, selama kita ta' matè dengan maksiat, kita ghi' pagghun harus bhâghus panyangka ka orèng sè amaksiat. Bilâ orèng ghellâ' nèka atobhât ka Allah Ta'ala, pastè bi' Allah Ta'ala ètarèma, èsapora. Ma lam yugharghir, selama ta' ngalerker nyamana ghellâ' èghârâmma. Sè anyama nyabâ. Mon la ghellâ' nyabâna la bâdâ è ghârrungnga pas atobât neng kampong tè, ètarèma bi' ajâna Allah. Sehingga ghellâ' kita ta' bisa merendahkan orèng maksiat napa-napa saos. Lan jhâ' sampè' nampella'aghi atau menyalahkan orèng laèn, tor kadhâng orèng ghellâ' la ampon asapora bi' Allah Ta'ala tarèma, kita marè nyangka jhubâ' dâ' ka orèng tersebut. Bahkan, naudzubillah, bisa matè ghellâ' dengan persangkaan jhubâ' ka orèng. Orèng la ampon ètarèma bi' ajunan Allah Ta'ala. Aborengis orèng matè ngotang. Bang, sè mau utang wajib juga. Status. Lagi status. Ngarebus. Ngarebus. Aduh, serem. Bisa cerak juga. Apa ya, jago aja ya? Ganas, ya. Agus, ya. Ganas, ya. Kagak status WA apa? Aduh. Kita gini lewat status aja. Aduh. Ada apa nih, merah tekem sih? Kanan, ya. Masuk ke mun-munan. Aduh. Jago mi setan jadi. Acok. Ya, mana nanti ya? Pola nangko ya. Anggep la kana' pangghâmpang, ta' osa ngalè hadisan orèng. Bumi Marsanga. Sè soghi. Adâ' carètana maksodda. Ngotang sè ta' kaènga'è, Mas. Majâr ta' majâr engko' ridho. Aduh. Kayak tolès kalambi. Iyâ. Status. Status. Oh, ngecek aja dia. Mulana Atak-atak malolo. Iyâ. Pakaian, Pak. Sampai seragam sih kok nggak nyoba otang. Masuk catatan kaki. Kaki, Pak. Enak. Ini kan, enak. Aduh. Ini ada soki. Ini ada soki. Bu, harus bayar ya. Ngotang bhâghus kèya la, Pak. Bahkan bhâghusân bân asadhekah. Karena bârân ghellâ' kita sè nyarè otangan, Allah karena parlo. Nah, masalah sedekah, kadhâng bâ'na aberri' sedekah ka orèng, sè dimma orèng kita ta' parlo. Cuman bagi orèng sè aotang, jangan ghellâ' langsung-langsung aotang tanpa andi' aset. Ta' èbâghi bi' hokom orèng aotang tanpa andi' aset. Tapi anu, ghi. Mon sadhekah jujur, ghi. Dhi nangen-nangennè. Artinya la kodhu anyangka mon ghânèka. Secara umum, orèng asadhekah nèka, asadhekah ampas, ghi, jujur. Ampas. Ampas, ampas, ya. Ampas nèka sisa-sisa. Sisa. Ghi. Enten apa nyanta ada setan, sadhekah. Ghi. Ghi. Ngadhep ampas, pèra'. Hah. Lah, adapun masalah ghellâ' bâgiyân sè maotang, ya andi' tuntutan neng Al-Qur'an, "Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah." Tunggu ghâllu, paandi' orèng ghellâ' sè Sè nyerra. Ah, sè nyerra. Kakè ghellâ' maksa, èlung kabâdâ'ân ta' andi', sè èkaserra, ya, bân jhubâ', Pak. Cuman Pak Yamin selaku ghellâ' maotang, wajib majâr. Oh, wajib majâr. Èngghi. Berapa ghellâ'? Kadhâng kan beri jatuh tempo, Pak. Èngghi, èngghi. Ini kan 10 bulan. Èngghi. Lamun Pak Yamin 10 bulan la pon andi' pèssè, ternyata ta' Lagu. Mereka majâr. Majâr, jhubâ'. Nèka kaulâ andi' kèng ta' dâpa' ka 10 bulan. Kaulâ andi' è bâkto 9 bulan. Bulan. Ta' andi' kewajiban untuk menyerah. Karena ghellâ' jatuh tempo è 10. 10 bulan. Ya. Ini termasuk akada ghellem. Kaulâ panèka ampon matè syahid. Tao dhi sapa bân jhâ' orèng matè syahid bisa maso' akada ghellem? Sowarghâ. Onèng dhu ghuru. Maka jangan kau ghellâ' melangkahi ghurun kakè. Nengen-nengen. Dâteng polè orèng sè melaksanakan haji ollè predikat hajjun mabrur. Nèka boleh maso' ka dâlem sowarghâ kaadâ. Jadi, nyoro polè Allah Ta'ala malaikat. Lo tanya'aghi, tao dhi sapa ro bahwasanya bisa maso' kaadâ ka dâlem? Onèng dâri ghuru. La taqaddam ala muallimi. La bân jangan mendahului guru. Guru. Nah, nah, nah. Maso' orèng alim. Kaulâ maso', orèng alim tanya'aghi. Ternyata orèng alim, "Punten, kaulâ ta' maso' kaadâ." Madâ iyâ, kèsa' bâdâ orèng lambâ' sè mamondhuk kaulâ sampè' kaulâ dhâddhi orèng alim. Maso' kaadâ orèng ghellâ' sè lambâ'. Sè lambâ'. Artinya kata lain, ternyata orèng lambâ' bisa melampaui orèng alim. Orèng alim, orèng matè syahid, orèng haji mabrur. Cuma permasalahannya mungkin adakah orèng sè lambâ' betul-betul?